Yangonot Sona Bazarot ek oja kile dra sona. Sotta yo sotta. Guri guri anibar mone hoi. Nango tar Subornobhumi, ei Myanmar. Burma ba Myanmar dechanot, Yangonot ei Soidagon Pagoda bo, Mon rajyor Chetiyo Pagoda ba Golden Rock Pagoda, baganor agajottun belun utte Anando Pagoda, Mandalayor Mohamuni Pagoda, igun no seye bade Burma bungi ejana jat guno ar. Mon rajyor munno nang olode Chetiyo. Munno madan olode 1100 meter dojje tolottun, ar hude olode 3600 hudo ojolot. Ei Chetiyo muno madat ei Chetiyo Rock Pagoda, Rock Pagoda, Golden Rock Pagoda ei harone hon, iyot sonali rong. Ibe ekko granite pathor. Ei granite pathor bore sona libi dede, libi dede, endokke sonar pathor oi jeyegoi ibe. Jare hoi gravitational force iyot ham no gore, iyene bujotte, ar no ole ei pathor edok bujol belo songsaranot. Tui hidde juri no poregoi. Siyen do di soge no degile bichej guribar noi. Ekkan oloukik shokti. Iyan idugur manuchchune bichej goronor. Buddhor sulani loi ei pattorbo tanga tanga oi age. Ei Golden Rock Pagoda. Chetiyo Pagoda yo honi pare. Ecche sa ecche. Hul no pai, gecche guri puribar hoda hintu no porer. Karon hi? Puribar hoda hintu no porer. Hiddei? Iyen hono modhyakorsho shokti bele duri age, sidikke noi. Duri loi duri toyon sidikke noi. Jare hoi, ene je baji age, ei. Iyen ek dagottun tulongor, arok dagedi ekku degem boi. Toledittun tulongor loi 100, 200 bojor noi, 1000 bojor tigi age ei pattorbo. Pittimit hodo je bujol belo, tar nei thik, to ei pattorbo hidde juri no porer. Iyen ekkan mysterious jare hoi. Gelle hebo dicche de sekken repairing gotton, no degi dole dale. Ei hebot ekkere porak porak guri dole sere tettun se jer. Ar mui ekkere hanje pore jem. Morottune je paron, mileune je no paron. Siyot ekkere baj, at baji no paron doi. Agedi nahi ei pattorbo toledi duri ade patto, sidikke baja baja guri elo. Ai ekkunu duri adi no parleyo puro par oi paron ei pattorbo toledi. Ede hene no pore tumi sona, gecche puribar, puribar bepar to goda. Agedi huro je patto bele huro. Burma ar Thailandor ekkere simana gacche Mon State. Ei Mon State-ot age ei Chetio ba Golden Rock pagodabo, jibe Burmat omohotte pobitro ar jode pode ibere manon. Ei hajar hajar foot ojolot ei monno madat juri porong porong guri ei Golden Rock pagodabo hiyo jone no tulon, hono munissore iyot jontro loi tuli no ton doi. Iyan prokriti naturally gai gai iyot baji agede. Ek di bojor noi, hajar bojor dhuri ibe baji age juri porong porong guri. Burmese-une bichchej goronde Buddhor sul dhatuye ei pattorbo tanga tanga guri baji toye. Ibe toledi duri ade patto, ei mada indi ekbar, o mada indi ekjon duri, duri porjonto ade patto, siddikke alok guri elo. Ikko sindi duri ade no parleyo buji jiyegoi hajar bojore, hajar hajar bojor dhuri manuchchune pujodon di. Ar ibere omohotte sotto mondir bili mone goron.